cov niam cov txiv cov phooj cov ywg los yog nrog rau cov nkauj cov muam na. Cov nej sawv daws nrog kuv peb mus saib tug txiv ntxawm na yom, nyob tau txom txom nyem rau lub tsev no na. Ces nej kuj nrog kuv sib caum peb mus nrog nws saib nws seb nws tus mob yog mob li cas thiab na yom. Nws nyob tau txom nyem tag nyob rau lub tsev na. Ces kuv kuj yuav tau ib qho mov thiab yom, yuav tau ib qho mov los pub rau noj na. Tsis yuav tau ib qho mov los rau nws noj na. Txom txom nyem nyob rau no na. Txom nyem tag zog ces tseem yuav tau ib qho mov rau tus txiv ntxawm no noj. Txom nyem dhau lawm na cov niam cov txiv na. Ces nws kuj txom txom nyem li no na, txom nyem tag zog no. Ces nws kuj yeej hais puag nag hmo tias kom yuav ib qho mov rau noj no tab sis mas kuj tseem ho pais hauj lwm thiab ces los tsis laib lawm na yom, nag hmo los tsis laib li lawm ces thiaj li tsis tau yuav mov los rau tus txiv ntxawm no li lawm na. Ces txom nyem li no xwb cov niam cov txiv, nej nrog nrog kuv peb ho mus saib nws thiab saib nws tus mob zoo li cas thiab nws tus kheej ne ho yog yeej vim li cas na cov niam cov txiv na. Ntawm no cov niam cov txiv los yog cov nkauj cov muam cov phooj cov ywg txhua txhua tus na, no ces tus txiv ntxawm kuj tau los kom yuav qhov mov rau noj tab sis mas ho tseem tsis tau yuav thiab yom, wb ho pais hauj lwm ces ho los tsis tau li lawm ces twb tsis tau yuav, twb rau los lawm ib hnub lawm ces tus txiv ntxawm twb ho tshaib tshaib plab lawv twb tau zaub mov noj lawm na. Ces nws ho muaj muaj mob thiab ces nws tsuas twb xav mov rau noj na yom, ces tsuas yuav qhov nyuag mov thiab ib co nqaij rau no xwb na yom. Ces yuav rau tus txiv ntxawm tam no na, nws tshaib tshaib plab nws ib leeg nyob no xwb, nyob tsev me me pem pem no xwb na cov phooj cov ywg na. Txiv ntxawm, los yuav tau qhov nyuag mov zoo no xwb mog. Ib qho nyuag zaub qhov nyuag mov no es rau koj txiv lam noj mog. Es twb tsis laib tsis, ntshe tau ib hnub no koj txiv twb tshaib tshaib plab twb ib hmos mog, txhob xav li cas, nag hmo wb pais ces ho tsis los lawm. Thov koj ua niam ua txiv zam txim pub, nag hmo koj thiaj tias kom ho yuav lawm no tab sis mas wb ho pais ces ho pais tsis los lawm thiab ces hauj lwm zoo siab xav ces thov koj ua niam ua txiv zam txim pub es tsis hais tias ua qe dub los li cas mog. Ces yeej xav tias yuav los ua koj niam txiv noj mam rov qab kiag mus tab sis ho mus ces zoo siab xav ces thov zam txim pub mog, zam txim pub, zam txim pub mog, es lam noj mog. Koj tias txom txom nyem tsis muaj twg pub, hnub quaj, txhob quaj quaj, txhob quaj, txhob quaj, tseem tshuav peb cov kwv txhua txhua tus no, peb mam li nqa zaub nqa mov tuaj rau koj noj mog. Ib qho tsis tau haus noj mov ntxuaj ntse. Txhob quaj no mog, txhob quaj, txhob quaj, txhob quaj. Ces yam li hnub wb tuaj ces ho pom koj txiv nyob qhov no yom, ces thiaj ho maj maj hauj lwm thiab ces thiaj li ho chua dhau plaws lawm, zam txim pub mog. Txhob quaj, txhob quaj na mog. Txhob quaj, txhob quaj na mog, txhob quaj na. Txhob quaj na, txhob quaj, koj niam txiv txhob quaj na mog. Txhob quaj, txhob quaj, nyaj tshuav lub ntuj daim av thiab nyaj tshuav pov hwm pov yawm mog. Txhob quaj na mog. Txhob quaj. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg na yom, peb los mus saib yam li tus txiv ntxawm no, kev muaj mob muaj nkeeg ces tsis hais koj kuv leej twg, yus tus kheej yog tus tsis muaj mob yus haj yam yog txoj kev tu siab tshaj plaws. Saib txiv ntxawm xwb ces lub kua muag yus yeej yuav poob los lawm na, tab sis mas muaj neeg nyob txawv koj txawv kuv los yeej xav kom tsis tau txoj kev muaj mob li, tab sis mas ib sij huam xwb na, ces ib sij huam tus txiv ntxawm nws thiaj mob tau zoo li no lawm los kawg tsis pom qab yuav zaj twg li lawm. Tab sis nyaj tshuav lub ntuj daim av, nyaj yuav pov hwm pov yawm, nyaj yuav rov qab zoo rov los na. Ces lub tsev los yeej pem pem li no xwb na, ces ntuj los nag ntshe yog ntub li na. Ces kab tias kuv ho qab hauj lwm thiab ces tej zaum ntshe ib ob hnub mam li yuav daim ntaub tuaj npog rau mog. Daim ntaub tuaj npog rau koj txiv nyob kom ho txog ntuj nag. Muaj hauj lwm ceev. Kuv kuj lub xuaj no ces yog tsuav hauj lwm pov ka tib no xwb thiab. Thauj kuv mus ntawd, mus nqa qhov tshuaj, tshuaj tses, tshuaj Hmoob coj pleev, saib ko taw no ntsum. Lawv nyob qhov twg os? Ntawd lub tsev thib ib ntawd nram hav zog ntawd. Yim Hmoob hais cas os? Nws nom Loob. Yog Nom Loob los kuv mam mus hais lawv laib mas, kuv mam mus hais lawv laib. Es cov niag tshuaj Hmoob xwb los? Tshuaj Hmoob es, tshuaj Hmoob tshuaj ntsuab mus noog seb lawv puas muaj ces thov ib qho. Es yav tas los koj yeej kom lawv muab muab rau koj los yog ua li cas? Tsis tau li. Tsis tau los yog li lawv puas paub? Lawv tsis paub, lawv tsis paub koj. Es tseem yog hais cov tshuaj ntawd lawv yeej txwm paub los yog li cas? Thaum kuv hnov lawv tham muag, thaum ub kuv niam hnov hais tias paub muab thiab no es kuv thiaj hais tias thov tus twg los tsis tau es, koj tsis muaj hauj lwm ceev no ces koj pab thauj kuv mus tsis tau li lawm, tsab ceg no xyab tsis tau. Es koj pab thauj kuv mus, kuv mus noog saib puas laib, tsis laib ces mam rov qab los. Cov tshuaj ntsuab ntawd lawv yeej txiav coj los tseg los yog lawv tseem tsis tau txiav? Cov niag tshuaj dab tsi yog koj txiv twb paub yog tshuaj dab tsi os, qhia npe kuv tsis paub li. Tsuas hnov kuv niam tham li ntawd. Yog li ntawd no, yog koj muaj hauj lwm ua li cas ne yom? Es koj puas yuav paub npe qhia kuv, kuv sim mus txiav tuaj rau koj xwb tiag. Kuv tsis paub li na. Es yim yog yim Hmoob nram ua qaum kev lub niag tsev kauj ntawd los los yog lub twg os? Koj tsis tau mus koj tsis paub. Kuv yeej pais pais tej ntawd lawm, koj piav kuv paub kawg los. Yim, ob yig nyob puag nrad kawg nkaus tod. Puag nram, twb puag nram tij dab tsi, tij dab tsi ne, tus tij laug Hmoob Yaj hu ua tij dab tsi ne, hu ua dab tsi puag nrad na. Es nyob rau sab qab ke los? Tsis yog qaum kev. Tham mus yuav ib qho hais lo lus tag nrho. Lawv tias tham mus yuav nws ib qho yeeb me coj los es muab nim no coj los pleev rau ces cov yeeb dub ntawd nws pleev rau ces nws hla tuaj mus no es kuv thiaj tias, yog li ntawd no ces kuv mam mus noog lawv mog. Yog hais yam koj xwb ces kuv mam mus noog es txawm tej nrad lawv tsis kam qhia los tom tej kuv mam pes noog laib kawg kuv mam yuav los na. Yog li ntawd xwb, yog koj qhia li ntawd koj, li ntawd, li ntawd, li ntawd, es muab dej kub es muab pleev koj sab ntug no es koj tij koj mus pab yuav qho me me ais no coj los pleev. Yog koj qhia li koj lawm ces kuv mam mus yuav mog, kuv mam yuav. Koj qhia ntawd kuv mam mus yuav, es koj tsis noj mov rau koj tsis pw no kuv mam yuav tuaj plawg rau mog. Yam twg yog qhia lawm peb tsis muaj nyiaj qhov twg los peb mam mus txais leej tsis ua cas na. Li ntawd, koj tsis nyob li no kawg cas lub peev lawm peb mam nqa ntaub tuaj rau vov ntxiv rau. Ib nyuag tuab zog, peb tias nyaj hnub no los nyaj tsis tau yog caij los nag thiab ces nej tseem hli puas tom ntej na mog. Ua tsaug, thov koj tiag tiag, koj mus pab yuav ib qho me li no coj tuaj rau kuv sim seb. Li os, li ntawd. Nag hmo muaj ib niag yawg txhob mus nram no tuaj tias koj yuav qho yeeb dub coj los es koj muab ua kua es koj muab, ces muab pleev rau no yom? Muab pleev thiab koj phob phob vog li ko ces koj muab ntxuav kom yeeb tom es kom koj phob vog zoo. Yog lawm, yog lawm, yog lawm, yog lawm. Peb los twb pab tsis tau koj yam tsi os mog, pab tsis tau koj yam tsi, thov zam lub txim os mog. Peb los nim los tej no los los dhau mus dhau los los peb pab tsis tau koj tsi, thov zam lub txim pub os, zam lub txim pub os mog. Es nyaj noj lawv puas tau xa mov tuaj rau koj noj thiab os? Noj tsis tau li na. Nag hmo ne? Nag hmo tsis tau li, noj neb cov qhob noom ces. Noj qhob noom li nag hmo xwb ces tseem tsis tau xa tuaj li yom? Nag hmo los twb hais tias yuav qhob noom koj ces kiag kiag tshuav pais tod ces rov qab yuav los yuav mov rau koj ces pais tod tsoov siab xav thiab ces ntuj dhau plaws li ces thov zam lub txim pub mog, zam lub txim pub. Zam lub txim pub, txhob xav tias ua cas peb cov kwv los yog ua kwv ua tij, yog niam qhiab dub los yog niam siab me tag npaum li ntawd mog. Ces tsaus ntuj ces koj yeej pw li hauv no xwb lawm yom? Pw hauv no ces tsis tawm, pw ib hmo ib hnub los yeej nyob ib hnub ib hnub hauv no. Ntawd na, yuav tsaus ntuj ces kuv yuav ib qho mov los rau tus txiv ntxawm no na yom, yuav ib qho zaub thiab ib co nqaij ntawd ib co qho mov los rau tus txiv ntxawm noj xwb ces yuav tsaus ntuj tam sim no li lawm. Ces twb pab hauj lwm ib hnub puag nag hmo los lawm na yom. Ces twb lig lig ces mam los txog tsam no ces yawg txiv ntxawm twb tshaib tshaib plab thiab los tau zam lub txim pub thiab kev yeej xav kom ho txhob tshaib tshaib los kawg yuav ho pais tau deb lawm ces zam lub txim pub thiab os. Tag kis koj tsis muaj hauj lwm no ces koj mus ncig tej li os. Ntawd na cov zaub no ces muaj yog ib hnab nraum no muaj yog peb hnab nyob rau no na txiv ntxawm. Muaj yog peb hnab nyob rau no es ib co niag nqaij ci os na. Ib co niag nqaij ci ho ib co niag laj ve, ib co zoo nkaus cia li os yuav qhov niag kev me quav ntawd qhov no los kuj yog cov niag zaub qhuav xwb thiab ces noj laib kawg. Cov no yog mov ib xwb mog lam noj na. Lam noj rau thaum twg rov qab tuaj cas kuv mam rov qab yuav rau koj txiv dua mog. Thaum twg los cas ntuj cas peb niam pab tsis tau rau koj ua niam ua txiv os. Koj yuav ib pob kuv tseg 10 pob rau koj na mog. Li ntawd, li ntawd tsuas kom muaj zoo li koj txiv mog. Kuv tseg 10 thooj koj. Li ntawd, cov niam nyob tau tu tu siab kawg kiag li na, yus yog tus tsis muaj mob muaj pab tu siab tshaj plaws li lawm na. Yus ces ntuj tsis hais los yus kua muag twb yuav poob na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, tsis hais koj kuv leej twg thaum zoo li no lawm ces yeej tsis pom qab yuav tham zaj twg li lawm na. Ntawd na, lub tsev zoo li no xwb na. Lub tsev ces tib lub me me quav li no xwb. Qhov chaw pw yog nyob rau hauv no zoo no xwb na. Khi li no xwb na. Khi li no xwb ces rau sab hauv no ces tsaus ntuj li lawm. Tsaus ntuj kawg kiag li na hauv no. Ua tsaus ntuj kawg kiag li. Hauv ces nyob tau tsaus tsaus ntuj lawm. Tsev vov ib nyuag daim ntaub no thiab muab cov ob nyuag daim nqeeb ib daim sab pem ib daim sab nrad xwb na yom. Ces cia li muab tso li no thiab muab ntog cov ntoo no coj los mus npog npog rau saum no kom ho txhob tshav tshav kub lawm xwb na. Txom nyem tiag tiag li na. Nyob rau hauv tsaus tsaus lawm thaij tsis laib pom tsis khav li lawm na. Hmo ntuj los yus pw ua dab tsov luag no xwb, nruab hnub los yus nyob tim tshav kub xwb. Nws yog qhov kev tu siab tshaj plaws na cov phooj cov ywg. Ua neeg nyob ces ntuj ntuj, ces nim tsis zoo li yus txoj kev xav li. Yus xav kom zoo los nim zoo tsis tau, yus xav kom tau txoj kev kaj ntug los nim kaj tsis tau li. Thaum zoo li no lawm ces qhov twg los qhov nyuaj tag, nim muab pov rau txoj hmoo xwb na. Es peb ua neeg nyob ces tsis hais koj kuv leej twg thov kom tsuas muaj zoo xwb, thov kom txhob muaj mob muaj nkeeg na. Es tus txiv ntxawm no los tsuas kom kaj tsuas kom huv xwb, es tsuas kom txij no mus ces tsuas kom zoo xwb na. Koj qhov chaw pw hauv no es puas muaj pam thiab, pam puas ntau daim vov? Pua ob daim vov ib daim. Pua ob daim vov ib daim los? Los, puas yog? Txom nyem tiag tiag li na. Nws qhov mob ntawd yog mob rau sab laug na yom. Mob rau ntawm ncej puab ces nws yeej mus tsis tau kev li lawm na. Ces mus tsis tau li ces niaj hnub tuaj zaum li no ntsia lub hnub thiab tsaus ntuj ces tuaj zaum li no ntsia lub hli xwb. Tsaus ntuj ces ntsia ntsoov cov hli puag saum ntuj xwb na. Nyob tau kho siab tiag tiag li cov phooj cov ywg cov niam cov txiv cov nkauj cov muam. Sim neej no ces thiaj li tuaj ntsia li no xwb na. Tsaus ntuj ces nyob nrog tsaus ntuj, ho kaj ntug ces nyob nrog kaj ntug li no xwb, nyob nrog hav zoov hav tsuag li no xwb na. Yeej tsis muaj ib qho hais tias nyob hauv zej hauv zos lawm. Tej no ces hav zoov hav tsuag no xwb na. Txoj kev loj ces los ntawm no. Ho tim tej no ces hav zoov hav tsuag no xwb na, tsaus tsaus twb muaj ces twb ho tsaus ntuj kiag lawm na. Ces pom twb tsis tshua khav lawm na. Tsaus tsaus ntuj lawm. Pem tej no ces hav zoov hav tsuag no xwb na. Ces lawv muab tus txiv ntxawm no xa tuaj nws nyob rau hav zoov hav tsuag no xwb. Peb los yeej hlub hlub kawg kiag nkaus li, kuv ces tsuas yog muab tau lo lus hais tias hlub xwb na yom, ces kuv kuj tsis paub tshuaj li thiab. Ces kuv kuj mam nug nug cov laus seb lawv puas paub li cas thiab kuv mam kom cov laus nrhiav tshuaj kuv nqa tuaj rau thiab. Kuv los lo lus hlub ces kuv tej thaum tsuas kis puav nyiaj ces tsuas yog kuv tsuas yuav zaub yuav mov thiab yuav ub yuav no tuaj rau tus txiv ntxawm no noj xwb na yom. Kev hlub ces tsuas pab tau li ntawd xwb, yus tseem yog tub hluas ces yus yeej tsis paub hais tias tshuaj yam twg yog yam yuav zoo li na. Es thov zam lub txim pub na. Thiab koj mus tom, caj tom hoo maum thiab hab tshuaj no ces koj mus saib puas muaj cov niag tshuaj xi tes ob tog ntse ntse es tsis tshua phem ntawd es koj pab yuav ib lub coj los rau kuv pleev seb zoo los. Cov tshuaj tias hu li cas no? Yas xi tes los? Ib co ua kua, ib co thaum ub ib co ua hmoov dawb dawb nyob hauv lub hwj lub es koj yuav cov ua kua es ob tog ntse ntse. Li ntawd kuv mam yuav los nawb mog. Kuv mam yuav, kuv mam yuav los. Li ntawd na txiv ntxawm, li ntawd kuv rov qab lawm, koj mam pw os mog, koj txhob ntshai os, koj txhob ntshai os, muaj peb sawv daws ua koj luag mog. Txhob ntshai os mog, tsaus ntuj lawm thiab, muab qhov mov koj coj mus noj hmo mog. Muab qhov mov koj coj mus noj hmo es tag kis yog kuv ho tsis tau pais qhov twg no ces kuv mam rov qab yuav mov tuaj rau koj noj. Koj mus ncaj tej qhov, puas muaj quav nploos, koj yuav qhov me, li os, koj tuaj mus noog nram niam Nom Loob ob lub tsev nce hauv los ntoj plaws ntawm tsob niag ntseej ntawd mus ntawd tod kawg nkaus sab puag tod, poj ntsuam, es kuv npe hu ua Nus ntawd ces koj nrog nws thov yuav ib nyuag qhov me me no. Li os, li ntawd kuv mam yuav los rau es koj mam pleev nawb mog. Li ntawd no no lawm thiab ces koj txiv pais noj hmo, kav tsij noj hmo es pw nawb mog. Zoo li no xwb na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg yom, qhov chaw pw ces li no, qhov cub ces rauv rau no li no xwb na. Txom nyem tiag tiag li na. Qhov chaw pw ces txiv ntxawm cia lam pw li no xwb os. Cia lam pw no tsaus tsaus ntuj lawm thaij tsis pom khav lawm na mog. Ces cia lam pw li no. Es lam muab qhov hmo ntawm koj, mov ntawm koj noj hmo mog. Ntawd kuv pais lawm na, mam nyob koj na, txhob ntshai os. Li ntawd na cov niam cov txiv na, li ntawd kuv mus lawm na. Li ntawd, ntawm no kuv los ntsib tus txiv ntxawm no yuav zaub mov rau tus txiv ntxawm ces kuv rov qab lawm na. Kuv rov qab lawm, lwm lub sij hawm kuv mam los coj nej cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam, cov kwv cov tij los yog cov phooj cov ywg txhua txhua tus peb mam rov los ntsib tus txiv ntxawm no dua na. Los ntsib nej no xwb, ua tsaug ntau. Thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam, cov phooj cov ywg txhua txhua tus nyob rau saum YouTube los yog hauv Facebook. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, nej khwv me kom tau ntau khwv ntau, haj yam tau ntau xwb na. Thov kom sawv daws tsuas muaj kev noj qab nyob zoo na yom.